Föstudagsþátturinn á handverkssýningunni á Hrafnagili og einn fyrsti básinn sem við rákumst á er hnífabás. Hér eru hnífar í bara fjölbreyttu úrvali eða hvað? Já, ég hef verið að stunda við að smíða hnífa síðan svona 1995 eða frá þeim tíma sem ég var út í Belgíu að læra byssusmíði. Og síðustu svona 2-3 ár hefur ég þróað svona þessa vasahnífa hérna sem eru smíðaðar alveg frá grunni og þeir eru númeraðir, þeir eru allir minni gerðin og svo stærri gerðin alltaf eins og sér, stærri gerðin í svona hulstri sem sér hannað fyrir hnífinn. Hvernig eru svona hnífar smíðaðir? Þú ert með hráefni? Ég flyt inn stálið í blöðin og læsingabúnaðin og það er allt hert. Það er stál frá Svíþjóð, mjög gott stál. Síðan annað stál svona bara það sama og notað í svona frystiiðnaðinum, rústitt stál. Síðan maður að nota alls konar bein í skeftin og við. Ég mjög gaman að nota svona bæði rósavið og hnútu. Ég hef einnig notað fílabein og damaskustáli í þessari hnífa. Ég með eitt hérna, svoleiðis þarna, sýnaður hérna. Þetta er svona spari útgáfan hérna. Þetta 100 ára gamalt fílabein í þessu hníf og hérna damaskusstál í blaðinu. Og þetta eiginlega smíðað á sama hátt og ég lærði þegar að smíða svona verk í byssur. Það sem sagt blaðið alveg frítt, mjög létt á opnan og síðan við notar sem sagt sömu tækni svona sverti allar hluti þannig að ég fæ alveg 100% kontakt inn í þessu. Og blaðið hvergi að koma við í raun og veru, engar skinnur notaðar eða neitt Þetta ansi mikið handverk. Það svona upp til 3 daga að vinna svona hvern hnífur í þessu. Þetta ekki eitthvað svona kit sem maður bara skrúa saman á einu kvöldi. Maður þarf að hlaupa út einhver einustu rispu og þetta hnoða saman og gera þetta þannig að það sjáist ekki. Það raun og veru sést ekkert í raun og veru hvernig hnífurinn sett saman. En svona hnífar, þetta lífstíðareign í raun og veru? Svona hnífar, já. Menn vilja bara aldrei borga neitt fyrir hnífa. Það eiginlega og ef þú fær hníf gefins þá þarfst þú að gefa krónu sjálfur. En hverjir nota vasahnífa? Það eru veiðimenn væntanlega til dæmis? Það eru svona flestir sem ég veit sem eru yfirleitt, þetta svona hlutur sem alltaf með í vasanum. Ég geng alltaf með til dæmis hníf í vasanum. Maður hættur að þora að hafa hann hérna utan á sér En hérna, þetta eru talin vera vopn en þetta í raun og veru bara verkfæri okkar og í raun og veru elsta verkfæri sem hefur hundist hjá mannvistarlefum. Það hnífur. Hefur þú komið oft hérna á handverkssýninguna? Já, ég var hérna, það komið reyndan 3-4 ár síðan ég var hérna síðast en ég örugglega verið 7.-8. sýningi minn hérna kom hérna fyrst 2003 minnum mig. Þannig að þú hefur einhvern ávinning að því að koma hérna og kynna þig? Já, það yfirleitt svona kannski meiri kynning og hafa gaman að þessu. Við erum bara í sumarfríi hérna og strákurinn, þetta bara í hringnum og við fyrir heim þegar þetta búið og bara gaman að þessu og alltaf gaman hittir mikið af fólki hérna sem við sé sjaldan. Margir hérna sem að sýna sem maður þekkir orðið frá fyrri dögum hérna, ef ekki séð. Og eins bara mannlífið hérna skemmtilegt Hverjir það svona sem að ég kaupa hnífa? Það keypt til gjafa eða velja menn sér sinn eigin hníf sjálfur? Það talsvert vinsælt að menn sé að gefa svona hnífa Það til dæmis svona veiðimenn sem eiga allt orðið og þá eiga svona 40 og 50 sammæli og þá oft veiðifélagarnir sem að ákveða að gefa hníf og jafnvel með nafninu eða ykkur og hlutir. Það hefur verið mjög vinsælt og hérna svo eru túristar alltaf eitthvað Þetta hefur ekki fylgt hamborgaravísitölunni verðið á þeim segja það Ég held að það sé alveg óbreytt alveg undanfarin ár sem verið á þessu. Þannig að þetta bara handverk, þetta kemur ekki úr einhverju vél Góður hnífur, lýstu honum fyrir mér? Það þarf náttúrulega fyrst og fremst að vera gott efni í blaðinu, stálið. Það hef ég lært fyrir löngu. Maður gekk í gegnum það skóla að vera að nota stál sem var ekki nógu gott Síðan fór ég nokkur ár til vina míns út í Þýskalandi, Gunnar Hnífarsmið sem hann kenndi mér að herða stálið og gera það rétt. Þannig að í raun og veru skipti blaðið mestu máli og síðan það náttúrulega handfangið að það sé þannig að það sé brúklegur hnífurinn.
það sé ekki of stutt og ekki of langt og ekki of feitt, skilurðu. Og síðan náttúrulega þarf alltaf í raun og veru það sem að fallegu hnífur þarf að gera. Það er að blað og handfang svona harmoneri saman. Og ég hef verið að kenna hnífarsmíði stundum og þá er þetta eitt af því sem að maður reynir að kenna þeim að velja, eða sem sagt að þeir eru konur með blað, kannski í hendurnar, að þá þarf skaftið að vera svona harmonera saman við blaðið. Og þetta er maður að séð, sko, jafnvel þegar ég byrjaði að smíða hnífa, þá var lítið blað og allt og stórt skefti og allavega, sko. En ef maður fer erlendis, þá þarf maður svolítið að passa sig á því að vera ekki með hnífinn í vasanum, þá er það bara tekinn. Það er alveg, ég, ef það koma túrista til mín, þá legg ég rík áherslu á það að setja þetta nú í farangurinn. En við erum með 12 cm lengd, það er ekki alls þar, sums er þetta 8-9 cm upp á blaðlengd, hvað er löglegu hnífur. Og þessi lög eru náttúrulega, þetta eru inn í vopnalögum hnífar, en þetta eru náttúrulega verkfæri líka og þetta þarf að vera í lögum að þetta sé vopn. Því að sumir, þetta er stundum í höndunum á þeir sem ekki að vera með þetta í miður. Ég ætla mikið að trufla þig lengur, bara þakka þér. Já, þakka sömuleiðis, takk.